bisa, ya. Melangkah teman-teman, tunggu di masjid. Nanti usap wajah, cuci wajah, minum kopi, ya. Dan juga baca fadilah-fadilah. Kita sudah sebutkan yang mendirikan sholat tarawih, kena imana dan mengejar pahalanya akan diampuni terus yang telah lalu. Kita harus lain, seperti itu lagi. Jangan tersinggung yang bertanya ini. Tapi kalau tersinggung juga ada boleh. Kenapa tidak boleh bergoda teman-teman? Semoga itu diberikan keberkahan dan lindungan dari Allah. Amin. Apakah orang yang berbuka sebelum waktunya karena saya lihat jam dan lain-lain, karena salah lihat jam dan lain-lain. Salah lihat jam bagaimana modalnya? Kan kelihatan masih terang atau gelap. Bukan alasan. Apakah orang yang berbuka sebelum waktunya karena salah lihat jam dan lain-lain, dia harus mengganti puasa di hari lain karena dia sudah niat untuk berbuka atau tidak perlu mengganti puasanya? Harus jadi. Bagus. Allah berfirman dalam Al-Quran, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim, harus ganti dengan hari-hari yang lain. Karena kan kita harus lihat jam. Ini dia. Lalu alhamdulillah bukti yang kami nyata. Kalau jam kita waktunya salah, sudah jam 6 sore padahal masih terang, nggak mungkin. Ya? Sama juga saya ingatkan sekalian bagi teman-teman yang umur Ramadan. Biasanya kalau ambil pesawat pagi, kayak Garuda bisa jam 11 pagi biasanya ada yang saya tidak salah. Kalau ke Saudi ada jam 11 pagi